Whaatalo whātu talafola Radio Samoa le nei tai au, malo le folau alo mai o talo les wharaile. Wale fia le au whai whaatoanga i le Qantas, o na olona whaonga i no masi masisi ngawa si atu i New Zealand, ai le lango le au whai whaatoanga au Setalia. O sisi nei o lo otu whatuwha i lungo wa alela le Qantas, e le mai au Setalia ma e whaapea fo i masi. O tala nei ala pulesilia le New South Wales Farmers, Peter Arkle. Ua whaaliaia le ipule le whaanoanoa ona ole e te le lango au whai whaatoanga le kamupani wa alele. A ole e alua na tupe i isi maketi mai fafo. Pei ta ele tali mai o le Qantas, wa mafu ona whaatau atu i New Zealand sisi mamasi. Ona ele aise o loa whaapea o ngā osi e pisinisi au Setalia e sau whaatasi ele sisi ma le masi. Ua wala aulia i fo e le Qantas le au whai whaatoanga New South Wales e toe sila le whaalau tele o le maketi. Ele i alo ai fo ele kamupani wa alele le alo i lunga o tau o oloa i tutonu au Setalia, talo na sau le COVID, ma ole isi lea mafu anga ole anga i maketi whaavau malo. E whai mai ei whaatau ma ele na o le Qantas, ole alawa fo ia whai e supermarketi. O toi au ngani eile au whai whaatoanga New South Wales i tangata whaatau, si aki po o whele atunu e ngausi mai ei oloa, ma whaatau oloa lo o toto i tutonu au Setalia. Ele o lava whaamaumau ngai loa ai, pepe ne fiti le wa ai o fō mai whaale ai ngai au noma se tutongi. E whesoa soani ai le mamafa o ngā luenga a emergency departments po EDs. Tasi tesi 2 miliona le ana alwe whaatu pele tutongi o siaki whaiafua e fō mai whaale ai nga. I whaai unga o vaiaso e pei ona whai ai le masino uni. Po le swinga le nei na sawai le mai asawa reporti. I le umi ona whaatali o le taime wa ai se fō mai le whale mai i middle moe au kilani. Na ole fase fulu lua fale mai la iti na mawhai ona wha au ngai lea taimi. Ma ewe ia iai isi sa wha atala sanga peita i ele i wha amalieina nisi o ai ainga. Ole le mawhai ona tau au wha ai umai lea so eso engo i tu e benefiti ai. Olo o malama le fo mai au kilani sauteu ia fo ole wha atonu. Ole Pacifica GP Network, Dr. Api Tale Maitonga, pe ona ia noa o se polo kalame na whaia lava wha avavevave lea taimi. Ma ele i to atele nisi na iloa. Ai mai le minister so fo malo loina Andrew Little ewi ele o mawhai o na iloa i whaamaumau ngai pe ona sau i le reporti o lea sa mo o mia ma na tu ETT ai fo i matangata sulu i emergency departments. E ono iai le awa noa e whaatalo sanga i le tina ua molia whaasanga i awivi o whanau na maui ato pau. O lea sa iaia a fianga tau i le malo loina o lona mawhauwhau i lea taimi. O le aso nafina sa waitala wa maua ma o le wa molia i le fasi o tangata le tina ko rea fast fululua tau sanga ma e whaapea e maua o lo o lafi ma le tala e le o ia na whaia. A o tau fia i lalo wa ai ngal tu la fono ko rei saute wha amautino mai e leo New Zealand o le watalo sanga i le mawhai. E au mai ai le ua molia i New Zealand nei e tali i ona molianga. O lea whaato atasi le masina mana yaso talo na mau ele ainga o kilani saute a wivio whanau to alua. I to tonu ato pau na mau watu le whaatau tui. Ma ua whaafta iai e leo New Zealand le fesoa soani a leo i fafo ua vave ai. A o fia i lai le manui o so e suenga. Wa ta atia atu nei le whaamsino ngā ko rei saute whaia le whaai unga. Ma masalo to tonu o le isi lua masina e tatau na mau ai se tali. Ai i reporti ale News Hub o leana iaia a fianga tau le mawhauwhau o le ua molia i le taimina tupu ai. Ma e ono mawhai ona te e lea tina e au maia i inei. Ona o lea le mafuanga. Tu atu fo ia ko rei saute e iei le tala sanga whaapenei mai Amerika na ia te e na le lua afe lua se fulu. Whaatatau i le tamana whaamaunia molianga o le whaasalalau o feusua inga le manuia. Le tai o nei tu uma e le ma whaatusalia le mataa upule nei i New Zealand ma alo ma whanawhana le polo fesa o mataa upu tau le tū la fono a le University of Canterbury e manuia. Ua whaailoa suafa o le to alima na mali liwi na ua saele wa awhangota i Kaikoura. Lato nei o Catherine Haddock, ono 5 tau sanga Lower Hat, ma Susan Cade, ono 10 tau sanga o Lower Hat foi. Diana Ruby Stewart, ono 8, Peter Charles Hogley, 7, ma Maureen Patricia Pierre, 7 tau sanga o Kalaieste te uma. O le waale nei o mai le taimina wha amautino mai e suafa o tangata mali liu. Ele o iei lava se isi tala ese mai ulua i reporti na sau itua, tu ua ia ai o le tafo la. Na whai ai ma le sau ninga i lea vahengo Kaikoura ma ua whaasai nei o na toe whango taina mo le lua vai aso.
O se sauninga whaapitoa na whaamanui ai fo'i I tangata na whesoa soani le sa ilinga na whaia ai maise o le whaamawhana whana I a inga whaanoa noa. E o mai le aso ana nafi, e le o mawhai lava o na tali tonu a inga a fia I le mea na tupu, o na e whai o le langi le lei o le tau, a o lea lava fo'i na malu le sami. Matala whaaiu, e le ipisa te le itua fo mai tau si mai le whaingola lātou te e mafua e tutongi, a o iai le kone whirinisi le whaala potopotonga na nafi. O le kone whirinisi wha le tau sanga le nei na lau ngai le minister mtanga luenga, Andrew Little, a o ia saunoa, na tutu la ia tuai tau si mai to alima I tu o le potu, ma uu pepa o lo tu si ai aso sāta tau o na si ai o lātou tutongi. Ma a o wha asolo fesili matale I tu tau tutongi, e la ima whai o na tala te le itua se tala le minister, ono o lea o lo e luma o le tu la fono. I reporti a leitio ni usila, e iai nisi na whaali fina ngalo, e le o langona lava lo lātou leo. O Talanala Radio Samoa. Whaatau se hau tau talo for voucher. Mo a inga ma woi sa.